Nyob zoo nawb cov saib txhua leej txhua tus, hnub no ces peb yuav pais pem Ua Dum Xais no, tsis tau pais dua ib zaug li. Kuv ces pais thawj thawj zaug. Cas tau pais txog ib zaug kuv tsis tau pais, pais txoj kev no tod ces mus txog tom Noom Taj rov qab los txoj kev no na. Tsis tau dhau pais. Peb pem Luam Phab Npas, pem Ua Dum Xais na. Nej mus dab tsi pem? Peb mus tos peb niag niam ntxawm na. Peb niag niam ntxawm khiav ua nkauj faj, peb mus tos. Hnub no ces txiv niag kwv niag poj niam, peb niag niam ntxawm ua nkauj faj. Nws khiav pais. Poj niam ua nkauj faj. Cas txiv ntxawm cem cem nws twb khiav mus tau muaj ib hlis no ces tsis muaj neeg kam nrog txiv ntxawm pais tos li ces kuv niag txiv no twb mus khawb av pem roob os, tab sis mas nws tsis muaj neeg pais tos li ces coj nws ib tug tub tuaj theej kuv tus txiv thiab ces nws coj kom kuv tus txiv nrog pais. Tib tug lawv kom nws twb pais ib lwm los ces dab laug lawv kom coj ib tug kwv tij khov kho mus na. Kwv tij khov kho tsis muaj neeg pais coj kuv niag txiv na, zoo no khov kho pos khov kho mus tos pos laib os. Lawv pais kom lawv txhob tu siab rau yus, los ces ho los, los los ho los, tsis los los ces twb nrog pais tos ib lwm tsis los ces liam. Pais. Caij tsheb ib hnub ib tag hmo, txiv tus kwv tus nam tsho dub dub ntawd kuj laus tas, ntxhais ntxawm tub ntxawg twb, ntxhais ntxawm twb yuav txiv, tub ntxawg twb tiav hluas, tub ntxawg tseem hlob kuv tus tub hlob. No niam ntxawm khiav ntev no koj mus nco, nco thiab kws kom mus los. Tsis muaj neeg ua tshais ua hmo, tsis muaj neeg ntxhua khaub ncaws nco kws puas yog? Mus tos los txhob cem cem. Mus tos los txhob cem thiaj tsis khiav. Kom muam thiab yawm yij coj nkawd tsheb no pais thauj, pais tos niam ntxawm. Tsis tau pais, yog pais deb deb hais tias pais tsam no mas ntshe ib tag hmo thiaj txog no mas, txhawj dhau kuv ces yuav mus kuv twb yuav qaug tsheb. Npis na cas? Rau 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 yawg tsheb. Kom tus muam nkawd yuav roj rau nkawd tsheb pais xwb, yog ntiav tsheb mus yog tag nyiaj ntau. Pais pub pem ces kev deb deb no, kev deb deb pais deb deb kev phem phem, tsis xav pais li os, tab sis mas kawg yog kwv yog tij yog niam yog txiv ces kawg tsis muaj neeg coj pais ces kawg tau pais. Lub npaj pais, yog sawv ntxov yog 6 moo tawm me ntsis. Ncauj kev pais puag nram no pais. Cov qub qab pem no yog pem pais pem tab laj no nrad ces pais puag puag tom Noom Taj ces pais rau puag Puv Khun ces pais rau puag Luam Phab Npas. Tsis tau pais ib zaug li kev deb no li. Kuv ces qaug qaug tsheb ces tsis pais los kuv niag txiv tej nws ib leeg nws tsis xav pais, kom ua nws khub no ces tau pais. Hnub no ces Sau kev pais, sau kev pais ວັນທີ 29 lub 4 hlis xyoo 2026, 2013, lub 5 hlis. Pais lawm. Ok, ok, ua Udoom Xais, saib Udoom Xais zoo li cas. Sawv ntxov peb pais, sawv ntxov peb pais txog 2 โมง thiaj txog. Thiaj txog deb kawg kiag. Kuv tsis xav tias yog peb mus, peb mus tsaus ntuj, peb pw ces ntshe kiag ho. Peb pw ces peb mus pw rau pem koj ntug Luam Phab Npas no. Nab Thuam xwb. Lub hav yeej tsis tshua nres li ntag. Yog peb mus tsaus ntuj ces lub hav tsis tshua nres li ntag ho, lub me no nraud vwg xwb ntag ho. Ces koj twb mus kaj ntug pem ces tseem 2 โมง thiaj txog puag. Tiag, deb tiag ho. Luam Phab Npas pem 8 โมง ces 100 tom lav ho. Cov niag dab laug nyob deb tag npaum na. Tiag, lawv lawv. Niam nkauj mos ab nej ntsia zoo. Nej ntsia seb. Niam nkauj mos ab nyob tim no ces lam los nplawg taw cov no zoo no xwb na. Tsheb ces yeej nyob tsis tus li, qoj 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 qoj. Zoo no xwb ces nyuam qhuav tus kiag xwb ces kev twb rov qab pib dua lawm. Tus kiag ces tib nyuag zog ces tus kiag ib nyuag leej. Kev mus Luam Phab Npas ne, kev tas tas li lawm. Nej cov me niam nkauj mos ab nyob teb chaws no ces kev phem tiag tiag li lawm. Nej yuav los rau teb chaws no ces nej cov me niam nkauj mos ab nyob tim no nej lam xwb. Qab phem. Yog niam nkauj mos ab tshwm koj lawm. Ob tshav no tso YouTube tso. Niam nkauj mos ab, cov peb cov me txiv tub laus nyob tim Mes Kas thiaj pom peb cov niam nkauj mos ab nyob tim no na. Los av thiab ceb ceb muag. Pom thaum zoo nkauj xwb pom txoj kev. Tab puv kho ne. Phem tiag tiag lawm. Ib nyuag leej xwb, pom phem ib nyuag leej. Kev ces phem tiag. Ces yog tias thaij xov tooj no ces kuv xav ntsia txoj kev xwb, ntsia tsis tau xov tooj. Phem tiag. Sab qab teb kev phem tiag no thiab xwb, cas kev phem tshaj plaws li. Qab teb los ua tag zoo zoo xwb. Qab teb los ua zoo. Qab teb. Tab sis nws phem mus txog rau sab Thaj Vias yom. Kuv thaij ib ntsis nej muab tso kuv tus YouTube. Kuv muaj ib tug YouTube. Txog ciam teb Luam Phab Npas ces lawv kho kev na. Xeem teb Luam Phab Npas ua ke. Tsheb cauv ntau tas tas. Yim lub tsheb nkaus. Tsheb cauv nkaus. Yim lub tsheb cauv. Ua ke mas qij xej, tsheb ntau. Nres tom tej ces ntshai tsam tawm tsis tau. Kev ces thiaj phem. Khawb tsis zoo ces rov tav rov ntsug. Plaub lub loj kev tag nrho. Plaub lub kev tag nrho. Tuaj txog ntua puag pem qab Phu Khun, ciam teb Luam Phab Npas, ciam teb Xeev Khuam na. Txog ces lawv ua kev tshiab puag saum no. Tej toj roob hauv pes no khawb piam tag ces. Peb caij lub no na, peb caij lub dawb dawb me me no, Fortuner na. Tsheb ces daig ces liaj thiaum xwb na. Hais koj tab sis mas tsis tau pais ces tsis paub tsam ib pliag mus ho phem phem thiab no na, ces thiaj tsis tau. Txog tim no, txog tim no peb mus twb yuav txog pab ntug dej. Lawv ua kev tshiab thiab, kuv ntshai tsis tau mus tshab. Puag pem no. Sab tim ub mas lawv ua tsaib no los. Muab kev rau tshiab tas, kev dab tag tas. Peb teb chaws Nplog no ces kev phem thib ib kiag li kuv ntsia. Cov tsheb loj no lib dhau na, tsheb loj no lib ces thauj hnyav heev ces kev tawg tag li. Yog txhob muaj cov tsheb loj loj no thauj hnyav hnyav ces kev tsis tawg tsis piam thiab. Tab cov tsheb loj no coob dhau, nws thauj hnyav dhau pais deb dhau na yom. Nws tab kiag rau sab uas Xeev Khuam no pais rau sab nim no Suav teb kiag. Cas lub ntawd ho, cov ntawd ho los laib mas yog? Ho los laib ob lub txog ntawd ne. Tab sis lawv tso lawv sab yom. Peb sab lawv tau kam tso yom. Ob tug twb los laib ne. Tsheb muaj plaus vin, khawb log taub hau ua si, thiaj mus yooj yim. Lub pem txav txav lub pem yuav pais ntag lauj. Pais tag lawm, pais lawm. Cov ntawd twb ua ntej tas ces pais lawv qab thiab ntag. Hnyav tshaj ntawd peb lub mas rub cov tsheb 12 los thiab tau. Ho lawv ntawd mas lawv tsis kav rub, peb lub no hnyav, peb lub no muaj zog. Cov pem los ntsib ces thaub qab tsis tau, thaub qab nplua nplua no ces nyuaj nyuaj, yog lawv mus laib kiag mas. Ob tsheb cav ntawd mas maj tas ntawd. Tsis tau noj tsis tau haus xwb. Peb kev dhia tib plaws txog tom toj no ces, ua ib tsheb nyuj. Nram qab no tsheb ces ntau tiag tiag li thiab. Lub nrad loj dhau, lub thauj lub tsheb cauv na. Tam sim los ib lub txog ntawd thiab. Nws thauj ib pav kas nyuj yog. Txhob mus ti kom peb lem laib na. Tsheb maum aub pem no los maj ke tas tas thiab, tsheb maum aub no. Kev ces dab tuag tiag tiag. Tej mus xab ua mus xais ces kev dab tuag no. Yog xyov peb mus tsawg xuab moos thiaj li yuav ti pem. Peb thiaj dhau ntawm cov tsheb coob mus twb nyob tau ib xuab moos qhov no. Tsheb ces dhau tag. Txog lub loj loj mas zoo, lub me pas tas thauj nyuj los los nkaus tshiab peb li os. Tsheb no luag thauj roj li. Peb teb chaws Nplog ces tsis ua roj li lauj. Los ib lub kev thiab. Peb ces zoo rhaub qab ob dos ntxiv thiab. Kev dab tuag. Tsheb loj no khiav heev kev phem tas li. Nws lub taub hau luv cab lub dab ntev no. Ib lub tsheb loj kiag ntawd thiab. Lub liab liab tsis nab noj nab tw pem thiab. Sib tib daws hlub tom kev puas. Ib lub tsis los pem thiab. Thiab ntawm qaum Coom Thuam na, qab Phu Vias, yuav nce Phu Khon na. Nws thauj nws dab tsi li. Qhov no ces los deb tiag tom no li. Cov loj no ntau heev ces lem ces ib co ci swb, ci swb zij xwb, tsis yog tus ntog, tus ntog zij. Lub no yog thauj pua, thauj pua, xi măng na, xi măng yom. Pua los pua na, pua yog xi măng los. Tsis paub pua na. Cov muaj qhov tsua yom. Lab qab ploog. Cia lawv cov tsheb vij kauj pais ces nyaj tas. Nws puab thawj lub tus txiv mus thiab no. Peb zaug ntawd. Kev dab tuag thiab peb zaug. Ces pob tag li no. Lub no thiab mas. Tuaj txog ntawm Phu Khon, txoj no nej txoj pais Luam Phab Npas, txoj Luam Phab Npas ces pais txoj no. Yog lub Phu Khon no mas nyob qhov chaw ti tshaj plaws na. Sab no ces sab pais rau Vas Vias. Peb ces peb tuaj nram no tuaj. Peb tuaj sab no tuaj. Lawv nyob rau sab uas Phu Khon no lawv kuj xeeb xam phav thab nas tau zoo kawg thiab. Xiam qhov tias teb chaws toj ntxhab khuab luab zog. Lawv lub Vòng Viêng no mas muaj tau rau nkauj kawg li. Cov tab laj toj ntxhab dhau ces lawv ua laib me. Lawv cov tsev puag saum no yog tsev cuab noog. Tsev cuab noog lawv taws fais lawm ces ci rau puag nram kwj ha ces lawv ntaus noog. Yog tsev dab tsi, yus xav mas xav li ntawd, tsis xyov tsis dab tsi tsis paub. Tuaj txog teb chaws no ces twb sab sab, twb qaug qaug tsheb sab, thiab kuv twb yuav pes vav li os. Ces ntshe pais txog pem ces ntshe pais txog sab Ub Doos Xais, Luam Phab Npas Ub Doos Xais ces ntshe mob li lub xav. Kev dab tuag khiav tsis ceev, ces ntshe txog qeeb. Tam no sij hawm no peb yog 11 moos cav. Pais lub pais toj. Pem no, ntawm no yog Mường Xén no. Tuaj txog no yog tuaj mus, peb nyuam qhuav noj su tag ces peb nce puag nrad tuaj no. Teb chaws no kho luab tiag tiag, liaj peb ntau kawg, tab sis pob thawj nyob. Teb chaws no Hmoob pob thawj tej teb no ces sab tiag tiag, laub lug no hauv. Tej no ces lawv cog qib nkaus, lawv cog qib. Pob thawj lawv cog tsev, lawv tab tom tuaj cog qib, lawv cog sib yam cog yam cog pob kws. Cov tsheb loj loj no coob tiag tiag, lawv txoj kev ces nce toj thiab lem tiag tiag. Kev nkho com nkho ceeb nce toj. Ub yom, tsheb thauj nyuj sab khob. Tsheb thauj nyuj, nyuj nqos zaum saum tsheb. Tsheb thauj nyuj. Tuaj mus deb tiag tiag li peb. Tuaj txog puag pem no, pem no yuav nqis rau Mường Xiềng Ngưn no yom. Peb nres no ib pliag kom xob sab sab tso peb rov qab mus. Tuaj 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 ib hnub no xa txiv tsawb daj tas li. Tag kis no ces txiv tsawb no tev tsis tau laib thiab tseem pluas pluas na. Tab sis tuaj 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 xa txiv tsawb daj tas muag muag lawm xwb. Xyov teb chaws no tsis tau tuaj dua ces xyov ho roob ho hav dab tsi li tsis paub na. Xyov yog peb tuaj sab twg tuaj li na. Peb puas yog tuaj sab hav no tuaj na? Qaib no ces sab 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 li. Tshaj teb. Tuaj no sab no tseem pes txog tsev tseem qab mus nkag qhov kub khawb qhov kub yog xwb kab phaj tsis txaus li os kuv. Tuaj no tseem qab mus nkag qhov kub thiab mas, qab mus tua kub thiab ces xwb kab phaj tsis txaus li xyov yuav ua cas. Ces tsheb sab dhau, sab tshaj tua hauv qhov kub tua ob lub qhov. Kawg tuaj tua txiv tsawb daj tag no, cas tsis sab na. Cov Hmoob ua teb haib tiag thiab, yog puab thawj li yom. Tej no cov me nyuam ntoo yas tseem loj no, lawv khawb nam tag. Koj khawb li. Tsis av tsis tshiab. Ntoo yas ntsuab tias. So ib nyuag pliag ces peb pais rov qab mus toj seb yuav tsaus ntuj qhov twg, seb peb yuav pw qhov twg tsis paub. Tuaj ob tog tsaum, xyov hais cas thiab, ob tog tsaum no. Pais toj.